Kablawang kayo na napatay ulay nga nagan ni Apo tayo nga Iso Kristo, mga kakabsat, kinigayem, Luzon, Visayas, and Mindanao. Madaman iti meriendame, ket madamdama mapan kami manigjay pagmulaan. Ket gapo iti bendisyon iti Apo, iti tumunggal may sakara kami kakabsat, naragsak kami. Kasla saan mi nga marik na ti bandog, gapo iti bendisyon iti Apo, nga pigsami, kinragsak mi, iti dayto nga gundaway kakabsat, iti kakabsat mi, nga gulmula ket naragsak da nga with dance pie nga bulmula da kakabsat kinigayem. So gamyaman kami uray kinapo Dios iti pigsa ken ragsak mi tagag malmalem uray adda iti pudpudot nan ngem ni Apo Dios isu ti mangsalukob kada tayo amin nga iten nga kakabsat. Praise the Lord. Mulan ada pa iti saludsud ko wenno interview da iti nabit pa nga si Mangpot dito iti Pilipinas. Okay. Nagkapo GDS, nagkapo ka nga Sakpay nga mapantay mula kakabsat kinigayem. Dapat sa lutsud ko dahil ti kanakak. Anya itirik ng tatama na yun, tanda kahit Pilipinas. Tata adda ka nga gulmula man yun dito probinsya tayo na Isabela. Good customer naragsak ito iti. Sige, wey, nagkati-edit na tama, edit. Naragsak ta nakaawid na ito'y Pilipinas nga nasalon at ti bagi. Okay. Natan alpas tayo nga nagmeriendan kakabsat. Intayo man agmulan. Kem sakpay nga tayo agmula. Berka. Ligaw. Okay, nalpasan iti merienda tayo kakabsat kinigayem. Tata mapantayo man ang agmula. Ken sakpay nga tayo agmula. Ayat kaumpangin katubuan dati kanakak nga si Mangpot dito'y Pilipinas. Anya itirik lang ta agsubli ka manan nga agmula dito'y pagmulaan tayo dito'y probinsya tayo nga Isabela. Good, agyaman nakaawid na nga nasalon at ti Pilipinas ta ket kasta orag mulmula ti trabaho mi ti Pilipinas ket naragsak nga ta ado kami nga agkakadwa agkinuyog nga agmulmula ti mais. Uy, dance pa eh. Okay, thank you very much. Iti napintas unay nga mensahem kanakan. Dito yung gundaway. So, tayo nagmulan kakabsat ken kagayem. So, go! Malpas tayo. Kami manen kakabsat nagmulan. Ada balagi may gando na pagod. Ay databungot ka pinanamot tayo. Kinuha lang natin. Naragsak kami last tamet. Nagnanayon lang tak. Yeah, dito na tayo man. Ay nagsaumot ta. Unay. Naragsak. Iti Manalon. Iti Isabela. Iti Probinsya. Iti Isabela. Ito, iti mais.